11 rā e toe ana ki te ipu whutupōro o te ao. Ā, ahakoa kāore te kapa Ōpango i toa i roto i te whakataetae Tri Nations i tēnei tau, hei tā tō rātou kaiako ehara tērā i te tohu e kore rātou e kāhaki atu i te ipu o te ao. Nō te rā nei i whakawhāiti mai ai te kapa ki Tāmaki Makaurau nei, ā, i reira a Irena Smith. Irena. O ngā kaitākaro Māori e ono kei roto i te kapa Ōpango e rima o rātou he tau hou ki te whakataetae ipu o te ao. Nā reira ahakoa te hīkaka, tērā anō ngā wāhanga o tō rātou tākaro me whakamārō ake kia tutuki ai ngā mahi. Me hīkoi i te hīkoi, me mahi i te mahi. I just want to get out there, put that black jersey on. Every time you put it on, you want to try and shine and, and do your best and play well. E rongo nei i te hiakai o Israel Dagg ki te whakaatu anō i ōna pukenga, i whiwhi ai ia te karanga ki te kapa. It's just a great opportunity to play in front of my family and in front of you know, the whole nation and we just want everyone to get behind us and um, back us all the way and we'll do our best. Tērā te kōrero a te kaiako a Graham Henry, he whurupēke pea te tūranga mō Dagg, he kōrero e tautokohia ana e te tautōhito. Yeah, he's certainly got a massive future and, and someone that uh, is keeping the competition really well in this team and, and certainly uh, you know, pushing for a, for a starting position as, as everyone else is. Ko Zac Guildford tētahi atu kei te whai atu i tētahi tūranga tūturu ki roto i te kapa. Engari me ako tonu me pēhea te tākaro i raro i ngā pēhinga. When I make a mistake I've got to learn to bounce back quickly from it instead of instead of dwelling on it so you know mentally I've I've got to get myself right and you know I think I can do that with my next opportunity. Engari anō mō ngā toa Māori he hua tēnei o te pukumahi, he moemoeā kua whakatinanahia. My dream was since I was 6 to be an All Black, this is pretty unreal to be to be announced into a, a World Cup squad. I just hopefully that uh, you know get a couple of opportunities and I take them. There's a lot of work in, in behind the scenes that we have to do, and there's a lot of expectations. But um, yeah, this is one of the dreams of every little kid. So um, you could say I'm living the dream. Ināianei me puta te ihu hei whakamana i te poraka pango, hei whakatutuki anō i ngā wawata o te motu. He whakatā te mahi a te kapa ināianei, ka hoki atu ngā toki Māori ki ō rātou whānau. Hei te mutunga wiki ka huri haere rātou i ngā tāone iti o te motu, tūtaki ai ki ngā kaitautoko. Scotty. Kia ora Irina, Irina Smith tērā e te iwi i Tāmaki Makaurau.